2 miesiące temu nazad była w szpitalu i wiecie, mierznie nam się tym pacjentom. I takie mi się też rozprawiały rozmaite bójdy, bajki. I zbierała historię do tych moich filmów, takich właśnie zimowych. I jedna z moich koleżanek ze szpitala opowiedziała mi historię taką o zmorze. Dzisiaj jak my się tak przezywamy, nie ty zmoro pieruńsko, to my właściwie nie bardzo wiemy, co to jest ta zmora. Ale ja wam powiem, bo zmora dusi. Zmora dusi i często nie wie, że to robi. Za dnia może to być normalna osoba, no i częściej jest to kobieta, ale też może to być chłop. I on w jakiś sposób pozostaje w związku z tą osobą, którą atakuje, którą napastuje. No ja mówię no godą folklor, nie? Ale właśnie zmierzą do tego zdarzenia, które jest ponoć autentyczne. Jak się zapytała moje koleżanki, czy coś takiego znały, słyszały, to jedna mi godo ja. Ja mam ciotka, która noc w noc dusiła zmora. To lekarz by padał, niech pani nie je po 18, niech pani nie je ciężkiego pożywienia, to pani nie będzie mieć takich problemów. Może i prawda, ale ona nie poszła do doktora, co by się tych mądrości dowiedzieć. Tak się dziś myśla, że może i słusznie. Ale poszła do zamawiaczki. I ta zamawiaczka jej powiedziała to, co ją wą, że dusi ją osoba, która być może nie wie, że to robi. Że to może być osoba z jej kręgu znajomych, krewnych. I że jak ją będzie dusić, to mo po tym duszeniu, jak się obudzi, padać, przyjdź do mnie, ale za dnia dom ci chleba z masłem i cukrem. No, zapłaciła jak za wizyta, nie? I rzeczywiście na drugą noc już ją nic nie dusiło, ale na trzeci dzień przyjechała do niej całkiem niespodziewanie ciotka z Bytomia. Bez zaproszenia, bez uprzedzenia o wizycie, no ta ją zaprosiła rań, zrobiła jej młot kawy, kołocza ukroiła. I ta ciotka tak patrzy na nią i go przyjechała, wiesz po co, wiesz po co. Tak go no nie wiem. No wiesz po co, bo dałaś mi, wiesz po co. I ta się pomyślała, a może to ona jest zmora. I go i tak, poczęstuję cię czymś. Tu masz kołocz, ale zrobiła jej richty, tego chleba z masłem i cukrem. Jak wos to dziwi, to my tak zabajtla jedli. Rubo poszmarowane masłem, rubo pocukrowane, piękna sprawa. I ona jej zrobiła tego chleba z masłem i cukrem. Ta zaczęła to jej, spucowała całki talerz, pożegnała się i pojechała do sia. I od tamtego czasu ty to kobiety już żadna zmora nie dusiła. Także już macie piękne wytłumaczenie, co robić, jakby was zmora dusiła.